بيان سور قاعدين تتسائلوا كامل قاعدين تقولوا شو هيدير هنا كوم دابيتود بيان سور كوم دابيتود يا اون سوربريز بور ليكيب gagnant. Attends. Allez تفوت عليا؟ نو قول والله. والله لا والله أنا باغي نفوت عليك. Bah oui. Parce que maintenant je suis entre la raison et والقلب. هضرتوا عليا مور ظهري هضرتوا عليا مور ظهري اروحوا لي ماشي هضرنا بلال ايتشو هضرنا عليك مور ظهرك دوكا وقالوا عليك معليش ماشي قلت لي زعما انت ما تفوتيش عليا قولي انا ما كنتش حنفوت عليك صح البارح وهضروا على ظهرك وحابين يفوتوا عليك بور انتم قلتوا اكرم هضري البارح قلتها لك في وجهك جيت ليك قلت لك يا انت يا هادي انت عندك بروبليم حبيت تفوتي عليا ما عنديش بروبليم بغيت نفوت عليك اسكي البارح كي طلعت لقيتكم قاعدين انتم في ثلاثه وحدكم ولا لا انا نهضر معاك لا كي طلعت انا الفوق لقيتكم قاعدين ما قلتليش انت راك تنمم صاحبي راك جيب تلوح في لي زيدي من تلوح منا انا معايا انا ما تخربش انا كي نحب نقول بلا نقول له فيوجن نحب نقول لا نقول له فيجا ماني خايف حتى من واحد أبغى اليوم كل صباح نجي هكايا ونعيط وكاع تكونوا موتيفي يعني انتوما ne soyez pas motivés les gars راكم موتيفي لا اكرم قال انك تلعب بي اس جي كابيتان بي اس جي اسمع هاك دي الناس كلش الله يخليك تا واحد زعما جوا بروفيسيونيل بكري قالوا ما انا شغل ندير 16 مع بي اس جي وشبا تو كاع حنا شديناها لا تاع بي اس جي دونك لازم تورينا واش كاين زعما مع جورناليست واش درت مع البي اس جي واش ماركيت واش بيك هضر منا لا مرات من هذا ديريكتومون انا تسقف فوق من بعيد واش نهضر واش راك قالوا لنا باللي كنت رايحه تسميه في البي اس جي قلنا صح ولا ماشي صح من البارح وهو اكرم يقول لنا باللي بي اس جي بغى يديه ليكيب تاعو وهو ما قدرش يروح ايوا صح مي من بعد عيطت لي ليكيب تاع خنشله رجعت الخنشله كانوا يضحكوا معايا ويتمسخروا جوست باش ينرفيوني اكرم بي اس جي كي تكملوا الابتداج تلقاو كاع في الصالون سي بلي سي فري بصح كي تكملوا الابتداج تلقاو في الصالون فتوا في ايناس واللي كيف فاتوا في ميليسا طب ابخي ديجا عم بالهم شكون حيصير الفوت دوزيام سيمين صافي قالك نفوتوا في هادو اللي كاباب حيفسدوا لنا كاع لي تاكتيك ونخلوا هادوك دي بيرسون نخلوهم في دوزيام سيمين نو حنا ماشي على هكا انا شبونس هكذا ما باليش كيما حسينا حنايا حسينا بلي ايناس ما كناش قادرين نديروا فيها كونفيونس باسكو على كاين دي انفورماسيون ما كانش تعطيهم لنا اللي عرفناهم غير من بعد كاين ثاني الهضره مع الاخرى ليكيب كانوا كاينين هكا شي صوالح اللي خفنا به بلي ما نقدروش نشدوا هكايا قلت لك اليميناسيون با خوف كانوا صوالح بزاف اللي كنا عارفينهم وهي حسب ما عارفينهمش حنا تيستينو درناها تيست ما لا كونفيونس سيتي با بوسيبل معاها حنا خيرنا ميليسا باسكو شفنا بلي الجروب الاخر راح يخرج طفله صافي حنا كنخرجوا طفل راح نكونوا كيفاش عرفتوا بلي كنا حنخرجوا طفله سي صا هذا هو الهضره عرفنا فهمنا في هذا الدار الهضره تين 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 تين
ايناس زعما كاين ايناس كانت ناقصه معنا كونفرسيشن ما كاش تقولنا واش يتخمم كيما انت شغل انت الجوكر راك معانا مليح كاع جروب تاعهم جروب تاعنا بعد كي تجي في الوقت خدمتك صايبو تريح وحدك وديسيدي وحدك تخمم مع روحك ايوا ايناس نو ايناس شغل مليحه معانا كاع وهما كي تجي في الوقت تاع الخدمه اللي لازم نحكوا فيه تلقاها شغل ناسيه روحها كانت بزاف مع ميليسا كانت بزاف مع سيدي علي جمع سي كانت بزاف كوما دارتش الوقت معاهم دير الوقت معانا جو سي با نتوما بصح انا اللي فايت على ليميناسيون 2 جور افون انا قاعد ما يجينيش ايناس جات هنا باسكو تبغي دير تاكويندو ما كانوش هناك تاكويندو انا كنت خايفه البارح في الليل تضربنا ما رقدتش غايه تجي ليفر يا الخضرة والموت عليك تارارارانا كوب دي موت كوب دافري ريح خليك من هنا Allez les verts, allez les verts. Non, on va faire de notre. غادي ندير mon 120 000%. والله ما بالي المهم نتوما موقع ماشي حيدير لكم البنات ماشي حيدير لكم كيما حنا بالي بلي راح تكون صعيبه ثاني باسكو حنا درنا 200 بوان وما داروا 100 بوان لازم نربحوا On vient me parler à l'oreillette et on me dit que c'est un challenge de foot. Mais moi, tu ne peux pas me parler de foot. J'ai joué au foot en Algérie, j'ai joué au foot en France, j'ai joué au foot partout. Ça veut dire directement, j'ai regardé l'équipe adverse, j'ai dit là, vous êtes cuits. Moi, c'est ça que je vais apprendre. انا في الحق كاع ما نعرفش نلعب الفوتبول بصح ديسيديت ندير 2 كوات وانا غير بوبوم كار غير نصوتي ونموتيفي ليكيب تاعي وان بليس في ليكيب تاعي عندي 2 غران فوتبولور او لا لا بالخير او لا لا Dès qu'on arrive au terrain, je vois, j'aperçois un visage qui m'est familier. اليوم عندكم تحدي جديد. اليوم على بالكم وين رانا في أعلى وأول ملعب في العالم راح يكون على سطح بناية. طلعنا 40 ايتاج بون قلت انا وين انا رايحين نطيروا في الهليكوبتر وين انا رايحين. التحدي تاع اليوم راح يكون مع بطل العالم مرتين في الفريستايل دو فوتبول. نرحبوا معنا بسيان. سيان le double champion du monde de freestyle. Salut, salam alaikum. Salam. On a Drouche Arbia, sorry, désolé. Je parle en français. Donc mon nom c'est Céane Garnier, je suis champion du monde de freestyle et je suis aujourd'hui venu pour vous faire des petits challenges avec le ballon. On m'a dit que les DZ avaient de la technique. Est-ce que c'est vrai? Oui. Ok, donc je vous présente les challenges. Il va y avoir 3 challenges différents. Chaque challenge va vous donner 25 points pour le premier, 25 points pour le deuxième et le challenge final aura 50 points. Ok, ça peut finir à une égalité. Du coup, il y aura peut-être un petit truc un peu spicy à la fin pour vous départager. Ok. Chaque challenge, je vais faire en sorte que tout le monde participe. Donc ce sera autant les garçons que les filles. Donc les filles, concentrez-vous. Je sais que c'est le ballon, mais n'ayez pas peur. Il y en aura pour vous. Tu t'es là pour encourager, c'est ça? أنا قلت كوني صغيرة سارة وغير صفقي
وخلي لي بروفيسيونيل يلعبوا. C'est pas de problème, mais tu vas quand même jouer avec tes pieds, t'inquiète pas. Donc du coup, vous allez jouer avec le ballon. Le premier challenge, c'est le freestyle challenge. Ok, vous allez devoir répéter un geste que je vais vous montrer. Chaque équipe devra désigner une personne qui doit répéter le challenge. Celui qui fait le meilleur geste gagne le point pour ce premier challenge. C'est bon? Ok. Bon, vous êtes prêts pour les challenges? Oui. Ok, est-ce que vous êtes prêts pour le premier challenge? Oui. Okay. Le freestyle challenge, ça va être un challenge où je vais vous présenter 3 tricks à refaire, ok? Chaque équipe devra du coup désigner un candidat chacun pour refaire ce trick, ok? L'équipe qui va réussir à refaire le premier trick et le deuxième trick, donc 2 points, gagnera. S'il fait un partout, il y aura un troisième trick à faire, ok? Je veux au minimum un garçon et une fille qui participent, ok? De chaque équipe. Et du coup, c'est moi qui désignera quelle personne a fait le mieux le trick. C'est bon, c'est compris? Je vais vous montrer le premier trick qui est un classique du freestyle. On appelle ça le tour du monde. Je vous le montre tout de suite. Le tour du monde, c'est ça. Qui veut le refaire? C'était le tour du monde. C'était le tour du monde. لازم تضرب البالون برجلك هكذا وتعاود تحطها هكا وتزيد تطلعها. Ok, Bilal, ok. Là, on a un duel au sommet. Ok, je vous explique comment ça va se passer. Celui qui se sent chaud, il commence. Ok, il aura 3 essais pour le faire, pas plus, pas moins. À partir du moment où la balle décolle des mains, c'est un essai. Ok, qui veut commencer? Mehdi? بالخير يلعب فوتبول وانا ثاني كنت نلعب فوتبول. جانا شويه سهل التيم تاعنا. Voilà. Ok, là c'est le premier essai. Ok. C'est réussi. La pression sur Bilal. La pression sur Bilal. كيفاش ندير وانا ما نحبش نخسر وعبيبي كون نخسر نولي ماشي انا. Attention Bilal. Bien joué mon frère. Bilal, tu as 3 essais pour le refaire. Bien joué mon frère. Premier essai. Ok, premier essai loupé. Il reste 2 essais. Allez Bilal. Ok, Bilal. Oh! Qu'est-ce qu'il y a? Il a regardé comme ça, il a dit qu'est-ce qu'il y a? Moi aussi je sais le faire. Ok, on va passer tout de suite au deuxième trick. Le deuxième trick va se passer du coup avec les filles. Donc regardez bien les filles, c'est pour vous. À vous de décider laquelle d'entre vous est capable de refaire le knee block, le blocage genou. On fait rebondir le ballon, on bloque. Michael Jackson, c'est bon. Qui va le faire? Ok, celui-là pour l'équipe des blanches, on peut l'applaudir. Et Chéri sur l'équipe des verts. Je te laisse commencer. Attention, premier essai. Pas mal, c'était presque. Il reste 2 essais. Celui-là, Michael Jackson. Ok, il reste un essai. Vas-y chérie. Celui-là, Michael Jackson. T'inquiète, facile. Ah, c'est dommage, c'est pas grave. Ouais! Oh là là, c'était on peut l'applaudir quand même. Bravo. Avantage pour les blancs. Le dernier trick s'appelle le blocage de la nuque. Ok, donc on va lancer la balle en l'air et on va la bloquer et à la nuque. Ok, qui se sent de le faire? Bon. Ok, attention, c'est quoi ton prénom déjà? Belkir. On a Belkir. Ok, 3 essais Belkir. T'as besoin qu'il te remontre comment il a fait? Non, c'est bon. Ok, Belkir, attention. Belkir qui jongle. Belkir. Ils sont trop forts. Ok, il faut le laisser quand même, تعرف تلعب بوكسير تعرف تلعب قال لي كسرش راسك اشاك فوا نقول له عفسه تعرف ديرها يقول لي نعرف نديرها. Allez Akram. Allez le PSG. La nuque. Premier essai. شفتو بلي زرق ما يعرفش يلعب كاع. Ok Akram, vas-y, montre-nous. Paris. Akram, ok Akram, tu peux le faire direct avec la main, au moins essaye une fois. Ok. كنا نستناو فيه ودار لنا واحد الجست. Attention, concentration. Et regarde là. On peut l'applaudir. Il a fait fermer l'équipe blanche. فينالمون تحترميها ودير هكا وتزيد دير هكا يا خلاص. Je tenais à vous dire, c'est pas facile. ما نسياش ميم با وانا هادي زعفت عليها بزاف. راني نقول لك لا بروشين فوا ما ديرش. سي بون ما طايش، سي بون ما طايش. ديرها يا خو. احنا كنا نتمسخروا بيني وبين الاولاد مي ابخي ساره جابتها شغل صح وبقات تهضر معايا تقول لي اكرم سي كوا بي اس جي نرفتني. Elle est méchante, toi t'es intelligent. Donc fais pas comme ça. Pourquoi elle parle comme ça? Je sais, mais comme toi. نضحكوا حتى يجي عندي انا يفيزيني انا ما يفيزيش الشاشره
ويقول لي باللي عادي ندير لك ونفع لك. ما هذا مهبول، هذا ما راش عارفني. الفوتبول خص يكون المونتال بالفوتبول، ماشي غير هكا. فوتبول كاين لي ريغل، تهدر هكا تخرج من الفوتبول. فوتبول ماشي غير لعب، مونتال خويا. صاي لا طونسيون طلعت لي، راني منرفيه، مانيش كاع نخمم على لا كومبيتيسيون، راني منرفيه، خص نكلمي روحي. Ok, je sais que les Verts, vous êtes un peu dégoûtés, mais profitez justement de cette énergie, cet énervement pour vous venger pour le deuxième challenge qui s'appelle le Race Ball. C'est parti. Ok, bon, est-ce que vous êtes prêts pour le deuxième challenge? Le deuxième challenge, je l'ai appelé le Race Ball parce que ça va être une course de rapidité en mode relais. Ok, chaque équipe va avoir un ballon. Le but du jeu, c'est d'aller jusqu'à la coupelle rouge, faire le tour par l'intérieur et faire la passe au suivant. Vous faites ça ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, jusqu'au dernier player de votre équipe. En l'occurrence, pour toi, c'est Belkir et Sidali. Belkir et Sidali seront les derniers players. Vous devrez faire juste un tour complet, vous retrouver dans le rond central et pour finir le challenge, marquer dans ce but Urban Ball qui est juste là. Le premier qui marque le but a gagné le challenge. T'es prêt? Pas trop vite. Ok, ça fait 3, 2, 1, let's go. Ok, c'est parti. Ok, les blancs prennent la tête. Maintenant, fais le tour. Fais le tour. Les blancs prennent la tête. Fais le tour, fais la passe. La passe. Ok, bien joué, bien joué. Fais le tour, fais le tour. Sont en tête. Attends. Ok, bien vas-y, joué. vas-y. Ok, allez, Sarah. les verts les rattrapent. Concentre-toi, Sarah, doucement. Allez, Sarah, allez, Sarah, il rattrape. Allez, Sarah. Fais le tour. Ça enchaîne. Fais la passe. Ouais, pas mal. Vas-y, allez. Putain, c'est l'égalité, les verts. Allez, Mehdi, allez. Les frères prennent la tête. Allez, Mehdi. Et c'est pour le dernier player. Le dernier player. Allez, Belko, allez. Les ballons. Là, et c'est une victoire. C'est une victoire. Ça charrie là, ça charrie. J'ai tiré du droit, c'est mort. C'est pas grave. Oh là là, on va prendre les réactions à chaud. On va prendre les réactions à chaud. Les verts, qu'est-ce que vous avez à dire? Waouh, c'était intense. Ok. Bravo. Bien joué. Bravo. Ok, Belko, c'est quoi ton point? Qu'est-ce qui s'est passé là? Moi, Belkir Boukeshba, je rate ma frappe. انا قلت بالخير نعطيك الباس وانت ماركيها ديريكت فاهم ميك شغل هو دار عفسه تخايل عفسه ما على باليش قاصها برا. En plus, ne vous pressez pas. Ah, c'est rien. Ce qui nous mène sur le troisième challenge qui va être décisif, c'est le Pana Challenge. Ok, est-ce que vous êtes prêts pour le Pana Challenge? Ouais. Un petit peu d'histoire, le Pana, c'est l'art du petit pont, c'est le fait de passer la balle entre les jambes et c'est un truc pourquoi j'étais beaucoup connu sur internet. Du coup, je me suis dit qu'aujourd'hui, vous allez m'affronter, ok? Dans cette épreuve, vous allez tous passer, toute l'équipe verte et toute l'équipe blanche, 1 minute par personne contre moi, ok? Donc, par exemple, on commence par les verts, ensuite on commence par les blancs et on enchaîne comme ça, vert, blanc, vert, blanc. Pour marquer des points, il y a 3 façons de marquer des points. Première façon, c'est on me prend le ballon. Si j'estime que vous m'avez pris le ballon, j'annonce prise de balle, les arbitres notent 1 point pour votre équipe. La deuxième façon de marquer un point, c'est en marquant les buts. Donc par exemple, si moi je joue de ce côté-là, je marque ici, vous jouez de ce côté-là, vous marquez ici. Si vous marquez, ça fait 2 points pour votre équipe, ok? La troisième façon de me marquer des points, c'est en me mettant un pana, donc un petit pont. Et là, du coup, ça vous fait 3 points. Ok, 3 points. Et tous ces points sont additionnés. Au bout d'1 minute, l'arbitre qui est là nous dira 1 minute, on change de joueur, etc., etc. Et à la fin, j'irai comptabiliser l'équipe qui a le plus de points. Mais, moi aussi, je vais jouer. Ok? Donc moi aussi, je peux mettre des points. Si je marque un but, c'est 1 point en moins. Et si je mets un petit pont, c'est 1 point en moins également. Ok? Donc, vous devez aussi défendre votre but, vous devez aussi pas prendre de petits ponts. Donc, c'est un mix entre défense et attaque qui vous permettra de remporter ce challenge. Donc bien sûr, on va voir qui va commencer ce challenge et pour savoir l'équipe qui commence, on va faire un petit concours de jongle. La personne qui fait le plus de jongle décide s'il veut commencer en premier ou juste laisser la main à l'autre équipe. Okay. Donc chez les blancs, qui veut faire le plus de jongles? Vas-y. Ok, on va compter le nombre de jongles. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Il y a un dernier challenge pour la fin et là j'ai vraiment la pression, j'ai le cœur qui bat, je me dis c'est pas possible, j'ai fait perdre mon équipe, je me sentais coupable. Ok. Il est au calme, on peut l'applaudir, Infini, c'est la finale. Qui veut essayer pour revoir Vas-y, il faut essayer, on peut l'applaudir, allez, on encourage les verts. Voilà. Allez, t'essayes de battre. 50, 2, 3, 4, 5, 6. On peut l'applaudir quand même. Donc, c'est pas grave, c'est pas définitif, il n'y a aucun point de marqué. Les blancs, vous décidez si vous voulez commencer contre moi ou alors les verts commencent. On les laisse commencer. Ok, les verts, vous commencez, donc c'est le premier challenger des verts qui va commencer contre moi.
On commence avec Chanel, on l'encourage. C'est parti Chanel, let's go. Ok, c'est parti, 1 minute, ça commence. Ok, Chanel, pas mal, pas mal. Ok, ça enchaîne. Allez. Tu penses. Ok. Oh. Un point pour moi. Oh, le petit point, il passe. Oh, 3 pour Céane. Allez, Chanel, tente un truc. Allez, Chanel, tente. Ah, moi, je bouge pas. Hein. Allez. Oh, poteau. Le petit point, c'est moins 3 ou moins 1? Non, moi, c'est que moins 1. Ah, ok. Ok, on fait du bruit pour Sarah. Allez, Sarah. Allez. Garde. Allez. Let's go. Allez. Bien, Sarah, encore, c'est bien. Allez, Sarah. Allez, Sarah. Oh, lui, la balle. Bien, Sarah, lève-toi, debout. Allez, Sarah, debout. شادرت لا تكنيك تاعي تجمحت لحدا الجول قول درك دوك تشوف لا البالون غادي يدخل. Allez, Sarah, tu retournes pas. Pour Céane. Aïe, c'est pas grave. Allez, Sarah, allez. بصح شفت روحي باللي كومي با مال بالك انا تاني البي اس جي غادي يعيطولي. Ok, on fait du bruit pour Kylian, s'il vous plaît. Deuxième candidat vert, let's go. Allez, Céane. Ok, prise de balle. Oh. Allez, chérie, allez. Tu pompes, pucelle. Ok, on accueille Souila, candidat blanc, s'il vous plaît, faites du bruit. Aïe, Souila. Ok, Souila. Aïe. Très bien, Souila, très bien. Raya. Allez, encore défends, prise. البيت تاعك اسمها كيفاش نقولوا؟ Aïe. C'est bon but. Aïe, je deviens. Les blancs, les verts, s'il vous plaît, dernière concentration, troisième joueur. Chez les verts, faites du bruit pour Bilal, c'est parti. T'arrêtes pas. Ok, Bilal. هيا بلال هيا. Allez. Non, elle est là. Allez, encore. Ouh, c'est à nous. Oussama, on fait du bruit pour Oussama. Allez, Oussama, allez, descends. Petit bon et but. Ok, avant-dernier participant chez les Verts, Mister Akram, faites du bruit. Ok, c'est parti. Oh là là. Oui. Allez. Toujours. Non, allez là, Akram. Ok, c'est parti, Mehdi. On l'applaudit. Allez, Mehdi, ça commence, Mehdi. Let's go. Allez, Mehdi. Très bien, Mehdi, très bien, Mehdi. Allez, Mehdi. Prise de balle, allez. Tu la connais. Prise de balle, Mehdi, allez. Allez, Mehdi. Ouais. Prise de balle, plus but. Allez, Mehdi, allez. Allez, Mehdi. Bravo, Mehdi, allez. Non, il est pas, joue. Sidali. Ok, les Verts, s'il vous plaît, faites un maximum de bruit pour le dernier participant, Sidali. Ok, Sidali, 3, 2, 1, let's go. Allez, c'est Ok, bah. نعرفها ولا لا؟ Faites du bruit pour Belko. Attention, il monte sur la balle. Ouh là, attention, petit coup. Elle est où la balle? Allez, viens. Oh non. الفريق الابيض والفريق الاخضر هذه الورقه فيها لو ريزولتا تاع هذا التحدي. Ok. نخلي سيان. Ok, donc du coup, déjà félicitations à tous les participants pour les épreuves.
Je peux vraiment dire qu'au niveau de l'Algérie, vous avez une touche de balle qui est quand même incroyable et surtout le bon esprit et l'ambiance. J'ai vraiment aimé. Maintenant, malheureusement, il y a un gagnant et un perdant. Premier challenge, vous savez, les blancs l'ont emporté au niveau du freestyle. Deuxième challenge, les verts l'ont emporté au niveau du race ball. Par rapport au troisième challenge, il y a eu des points que vous avez eus en plus et des points que je vous ai déduits grâce à mes performances. Je voulais vous dire que je me suis concentré pour pouvoir faire le même nombre de points à chaque équipe. J'ai fait 10 points par équipe. Je l'ai fait exprès pour pouvoir que ce soit vos points à vous qui vous départagent. Et donc, le gagnant qui a eu le plus de points dans ce troisième challenge est l'équipe des Blancs. Ouais. Vous avez scoré 13 points au total et vous avez scoré 21 points. Oui. Et en déduisant mes 10 points à chaque équipe, ça faisait 11 à 3. On avait 31 à la base. Et pour l'équipe verte, où sera? Première fois que je touche un ballon de foot de ma vie. Donc, Shaina, la même chose. Non, t'as touché مع ta fille. Voilà, سينا لعبنا عطينا le maximum et voilà, ربح وخسارة. Mais la vérité, je me suis vraiment bien amusée. Voilà. المهم La vérité. المنافسة دائما فيها دائما فيها نتمنى التوفيق في التحديات الجاية إن شاء الله. بالنسبة للفريق الأبيض عندنا سوربريز. زوجي هو اللي درنا التشالنج اليوم. En gros, il faut savoir que Souila, qui est une participante, c'est aussi ma femme. Et en fait, on a des enfants. Et du coup, j'ai décidé de ramener les enfants ici pour lui faire une petite surprise. Allez. دمعة طاحت راني فرحانة باسكو سي ما كوبين وراني فرحانة باسكو جيم بوكو لي زونفون كيكي يا مامو Viens Mila. Salut. Viens avec papa. مع لي كاميرا مع الناس كانوا بزاف وكاع ولدي الكبير كان شويه ديستان ما بغاش يجي ليا غني الحل بزاف. Donc عجبتك لا سوربريز سهيلة؟ C'était trop bon. Et là vraiment c'était une scène très émouvante. J'en avais les larmes aux yeux, j'étais heureux de l'avoir contente, c'est sa famille. Tu veux sortir? Viens. Bon, voilà, c'est une petite surprise pour Souila. Bravo pour l'équipe. Bravo. Un câlin maman, 1, 2, 3, go sur maman, go. Ouais. Regarde maman, fais-lui un bisou, fais un bisou. Fais un bisou. Allez. توحشت بنتها. C'est ni vert ni blanc, c'est tout le monde. Voilà. Mais attends, on parle de tout là. On parle premier challenge, deuxième challenge, troisième challenge. Pas que un, tout. Premier challenge, qui a mieux fait? Moi j'ai fait ça là. Ouais, et lui il a fait le tour du monde. Qui a fait? J'ai fait le premier coup. Ok. C'est moi. Merci. Moi, Pas comme Bilal quand il m'a dit t'inquiète pas pour le karting. Après j'ai gagné. Et là j'ai encore gagné et je suis motivé. J'étais motivé, c'était trop. Aujourd'hui, j'ai marqué plus de points comme dans le troisième challenge. Hein? Dans le troisième challenge. Dans le premier challenge, j'ai mieux fait le geste que toi. Ah, ça, c'est voilà, sûr. tu vois. Voilà. مي ميليسا قال دار كيفاش بصح اكرم اللي قال هذا الهضره عيال المول وشري وي شفتكم دوكا حيلهو في اكرم مسكين هذا كذاب سموه اكرم لا هذا ان استوار كبيره واحده اخرى هذا ما غادي نهضروا عليها باسكو دار واحد العفسه زعما واحد يدابز عنده لي زيتاب انا كي دابز مع بالخير درنا 2 جوغ تاع الدبزه حتى طلعت واحد يجي ديريكت صافي شرف في راسك نسيت اكرم والبي جي وكل شيء اليوم غادي نفيتو لا فيكتوار En tout cas, l'essentiel, c'est qu'on a gagné. Voilà. On va gagner encore plus. Inch'Allah.
جور كنت وحدي صح. علاش ما قعدتيش مع لي زوت في؟ ما تلاقيت حتى واحد زعما لا فيلا سون توا سي فيد والله يا عمري يا عمري. الوغ سيتي كومون؟ فهمتيها صعيبه. فازي راكونت صعيبه. مي تا توت تا لي زو كي بغي نو باسكو مالكي كي جا ريان كنا تماك الاستاد ما باليش علاش ما كانش باغي يهضر معايا. على نو عمري ما ديريش هكا باسكو ما نقدرش من بعد. درتي مي مال ما كيش ديريني غايه مانيش نحس غايه. كيسكيا حسيت روحي شغل جو مون فو باسكو ما فهمتش علاش ما كانش باغي يهضر معايا شغل. شفت كان ديريكت ولا ليا وكاع ما باليش الا خاف كانوا كاين لي كاميرا وكاع والناس بزاف ولا كان شغل ما فرحش اللي خليتهم. شتي فهمتي كيفاش؟ صح باز ما يفهمش انكور. راح يجري راح وتوسا رحت معاه. سهيلة كان حشمان كنا بزاف في السطاد. جو كنا بزاف. من بعد كي كنا في الطوموبيل وكاع شغل قعدت شويه معاهم اوغوزمون. شي با كان بارد معايا شغل كم سي كان يستنى يشوف اسكو راكي داخله شويه معايا. كي قعدت معاهم حتى شويه باه عاود ولا يهضر معايا يبوس فيا يسلم عليا. اش قال لك حاجه؟ كان يقول لي I'm a big boy عمري شغل راني كبير دوكا خلاص. ساتينا ولا نو ما توحشتكش انا جو مي سونتي ترو توت سول. كنت مع ولادي شغل مع ولادي. انا بنتك صغيره بنتي تاع فيلا. نو نحبك بيان سور مي شغل ولادي سي ما في. جو تو دير زعما لو فيد اللي صرا هنا جو بو با لو ريفيف والله زعما سي ترو لا بريزونس تاعك والله حسيت ما كنتش نحس هكا كنت هنا مي لا لو فيد تاع 3 كنت نقول اش راني ندير هنا. يا عمري تي ترو مينيان. صاي وليتي موتيفي وي بور لي نوفيل زافونتور. وانت مع شاسرة مالك ما كنتش هنا؟ شاسرة قلت لك راني كي المهبوله ندور روحي هنا ما صرا والو ما عندي لا لي زانفورماسيون والو والله راني غير روحي والله. خلاص معليش دوك نديرو لا سواغي لازم نبدل. فهمتني دوك تبدا لا سواغي. ما فازي روح نبدا. هضره ماشي شابه طاحت قالت لنا اكرم. انا قلت علاه نقول الجروب تاعهم اكرم ما عندي فايده فيه على ندير لها بروبليم. جو سو امبروي مع اكرم من بعد فخت وعلاش سيدي علي راه ساكت دوك. انا سقسيتو قالت سيدي علي هادو واش قلقني قلت له سيدي علي قلت له اسكو صح قلت له سمعت قال لي مي سيدي علي يكذب. شفتها كي قال لها البياج حلف لها في وجهها. مي كذاب لا لا كذاب تاع الكذابين لا لا الغران ميتر تاع الكذابين ليكول تاع الكذبه ماستر 2 تاع الكذبه. وين بلعه ما وي او مون بلعه ما نكذبش. مي لي جو فو بلو لي بارلي دو ما في ان فيت يا دو. اليوم عندنا جو ان بو ديفيرون ما كما درناش كاع حنبوزو دي كيسيون على لا كولتور تاعنا لا كولتور الجيريان. يلا وواحد الشربه غيكونها للجاري اما بلاصه في الشوق. نو والله غير هنا في افون. C'est pour ça que je vous dis de mettre pas les mains. Faut pas qu'ils mettent les mains. شاب بزاف كبير. وهي على سوني. غادي شاني. قادر يكون عندنا قادر يكون بزاف تاع الشرب مع كاس بزاف. 2 بوان 1 بوان. كاين واحد الماكله كيديروها بزاف معروفه في الجزائر هي تريدا. فوالا. بي اس جي. السلام عليكم. كاين واحد اللبسه يلبسوها بزاف في العراس خويا راه يلبسوها حصل كانوا يلبسوها صافي كلها في العراس يعيطوا لها الكراك. اجي هي اجي صح حركوا. Il a fait ça plus. Alger. Tu as répondu en retard mon ami. واحد اللبسه كاع كيلبسوها بزاف وانا نسيت في بيرسونيل تيليفونديها اسبيرون تيليفونديها رابيدمون يعيطوا لها الشده. لمسان
شابه الحق لو مومون تاعي اللي كنت نستنى فيه توت لا جورني وانا نوجد في هذه لا سوربريز. لا مش شابه سا ديبون بور كي سوربريز شابه لينا كاع. تاع لي سوربريز تاعك شابه لينا كاع. Le retour de Melissa ou Inès. Pourquoi? خاطر علاش ميليسا رايحه تخشي تبكي ميم ايناس تبكي قلت سي لو مومون يا مهدي دوتيليزي لي دو كانديدا باش يخلصوها وباش تنوض شويه في الفيلا. حكمت ايناس وميليسا كي عاودت رجعتهم نقول لك كنت كثر من الشيطان عمرتهم وقلت لهم الفو تخلفوا ضربتكم الفو لا ريفونش تاعكم تخلفوها فريمون رابيدمون اي سافوار لو بوكوا علاه خرجتوا من لا فيلا. توحشتكم ديجا. هلو توحشتكم بزاف. واش راكم؟ صافا سا ايتي لا كومبيت بس شي يقعدوا يديروا سا فو ديرونج عندك بروبليم on peut pas rester. دخلوا تخشي بروفوكاسيون كي دخلت هذيك بروفوكاسيون جينا هنا والاخر اوكي سي لوغ بروبليم جاو هما صح ايزون بيان جوي و سي كيما نقول لك سي اكوز دو ما صرا كاع في هذه لا سواغي مي انا رجعتهم بوغ ان بوت خاطش انا بوغ موا قلنا انا كوم اون فامي معناتها باش يروحوا او موا افيك دي اسبليكاسيون شويه هكذا طونسيون باش الواحد ما يفطن. لا غالب لا غالب لا غالب لا صاحبي معانا ميرسي ما كاينش غالب ربي معاك راكينا وي دوك قاعدين تعاودوا ربي معاك اوكي خرجتك انت نعاود نخرجك tu peux courir مالا tu peux courir اتونسيون صبعك اتونسيون صبعك ما كاينش اتونسيون صبعك ما تنوضيش عليا ما كاينش اتونسيون خرجتك نعاود نخرجك شوف شكون اللي يخرج الخطره هذيك شوف شكون عاود يخرج شكون اللي يخرج انت نعاود صافا واش هاد لا شوف هادي Tu vas poser une question. Oui. حبيتي تسمعي لا ريبونس ولا حبيتي لا حبيت نسمع. خلاص دوكا احنا عرفت جينا باش نلعبوا عندك حاجه تقولها اكرم. خاطر ولا كاين حاجه مع دابا كاين ولا ما كاين يكسروا حصل قلت لك انتم جينا كاع نشاركوا على جال قلنا كاين تحدي تاع الجمعيه الخيريه صافي هما مش حيزيدوا يشاركوا اصلا دوك بداو بزاف في لي كيسيون ديجا كل واحد حبوا ياكلوني علاه جاو الاخر قلت لهم اعطوني ان مومون نفهمكم لو بوت علاه جاو هذه لا سواري ما نكذبش عليك ما كنتش نستنى كاع لا رياكسيون هكذايا دان كونادو واحد يقول لك ما فهمناش لي ريغل دو جو واحد يقول لك علاه جاو هما عم بالهم لي كونديدا عم بالهم جاو اون كو كونديدا عاودوا ولاو كونديدا يفون بارتيسيبي في لي تشالنج يفون غانيي دو لارجون يفون غانيي دو لارجون بور لاسوسياسيون هما نو انا جبتهم حبيت نبش فيهم جبتها لهم برك حطيتها لهم في الفيلا وناضوا بصح جو ماتوندي با سيت رياكسيون كنت نستنى او موا زعما هكذا شويه ضحك شويه ماشي هكذا تنوض ا سو بوان سي ترو سي بون سوربريز كملنا ان شاء الله بربي سوربريز هذه كليت لها راسها مسكينه قاعده فوق راسها كانت انا حسيت وحده يجيو يزيدوا يعطوها لا يصوفيوها بها بلا فيس بلا كذاب يجيو يديروا لنا اون بون امبيونس عاود جبت لنا الفيس من الفيس خلي غدوه يجيبوا لك عريس باسكو انا كنت ستريسي كاع لا فان دو سيمين كنت ستريسي بزاف باسكو كان واحد لي تكنيك واحد لي فيس واحد الكذاب اللي ما قديت لهمش سا ما ستريسي وما كانش عندي حتى الوقت باش نكوافي باش نفكر على روحي وي كذوب بالكذوب كذوب يا ويلي كذوب بالكذوب كذوب منا كذوب منا راه الكذوب انا اللي نحس غايه انا اللي الكذوب راني نحس غايه عاود جبتوا لي الفيس انا ما نعرفش الفيس لا تخافي مني باسكو شوي ديريكت تخافي مني اكي لاباس اكي سافا سافا با خلاص اقعدي سافا با من النهار تستيليميناي مهدي فهمنا شكاين باسكو ما فهمنا والو ميليسا كي جات في وقتها خاطر كاين حكايه دوكا اون فا كلاريفي بزاف الامور وحكينا حكايات غير هادو ما نكونوش هيبوكريت ما كاينش حكايات مور الظهر ما كان حتى حاجه جات في وقتها اصلا ولا كاين قالت ايناس حاجه حبوا يحكوها ولا ايناس لا شوي لا دركا شوي لا انا جينا نقعدوا هذاك ما عجبهمش الحال Demain, on joue à cache-cache, on cherche le buzz. Voilà. Voilà. Le buzz, il part aller chercher. ما عنديش حسن ما عندي حتى حسن نقولها لحتى واحد منكم ما عندي حتى حاجه
Parce que moi, écoute bien, écoute-moi bien. Quand j'ai voulu parler, on n'a pas voulu m'écouter. Quand j'ai voulu parler, حتى واحد ما كان حاب يهضر معايا. Donc, par contre, t'as raison. عندك الحق. هو بالك عنده عفسه يقولها لكم. Mais moi, j'ai rien à dire. Parce que أنا ما هدرتش derrière بودو. Donc أنا ما. البوز خلينا لكم كل ظهرتوا ما تحوسوش على البوز. بوز ديكلير. لا سمحوا لي. ما كانش وحده وين على جال الجمعيه. On a parlé tout à l'heure. الهضره اللي هضرناها من قبل كاينه عفسه هضرتيها وقلتي بلي اكرم قالها. هضرتي على هاد الزوج بنات. اسمعي. Si entre eux, je sais pas, mais qui quand t'es à présent, il a rien dit. Mon Dieu. بس اسمح لي لا rien dit. J'ai rien à dire. Je vais pas jurer. Je suis pas folle. Je suis pas malade. J'ai rien à dire. لا وانتوما إليمينوتيني ما خليتونيش نهضر. اخلاص صح. انا راني مانيش رايحه نحلم. راه هو كان معانا قال لك جي غيان ادير. راه كان معانا. إلا دي جي غيان ادير. نقدرش نهضروا خلاص. au moment وين قال لنا نفوتيو على بلال. سيتي au moment وين قال لنا نفوتيو على بلال وين قال هذوك الكلمات. هذوك الكلمات نورمالمون سا لوي دو لي اسومي ماشي انا باسكو انا قالوا لي ما ديريش قيل والقال استاذ وسا مي انا سي فو فولي با مي كخوا انا على بالي بلي ما تامنونيش vous m'avez éliminé. Je suis venue à ça quand je me suis réveillée à 10h du matin je vous ai cherché partout. قالت لي attends non jamais. Partout. Derrière la maison des grands. قلت لك est-ce que je peux parler avec toi tu m'as dit هذه قالت لي راني عيانه انت قلت لي j'ai pas envie de parler avec toi. Donc voilà donc علاش تقولوا بلي انا ما كنتش حابه نقول écoutez, je suis pas votre poupée en porcelaine باش راك ندير واش تحبوا. انا je sais pas parler en arabe كي نكون énervé je peux pas parler arabe. انا je voulais vous en parler mais شوفوا il fallait vous le dire mais il fallait que je vous le dise quand je vous vois en solo ولا نجي نقولها لكم في الكوزينه bonjour les filles devant tout le monde. Mais toi كاين ربي جو مون فو انا ايميسيون لي زونفون تو سكو تو دي لو بوز اي تو لو بوز شكون اللي حاب يدير البوز انا ولا انت شكون اللي عنده انت سي تو فو لو ديفوندر تا ريزون تي توجور دون لي إليميناسيون تا بور بور توا جو كومبرون مي موا فوز الي با ميتر سي كوميديان يا كنت معانا مي انت راح كي كنت معاكم ما قالش هكا اذا صارت بيناتكم كي كنت انا ما تدخلينيش في الوسط. ماشي القصره بيناتنا كنت معانا واش قال لي 3 ils sont dangereux جابوا لنا دي في بلا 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 بلا. Non, il a pas parlé de notre équipe. Il a pas parlé de notre équipe. OK, je suis désolée. ما تخلطيش. Il a pas parlé de notre équipe. Il a pas parlé de notre équipe. انت هضر على لا فيلا. انت اينشتاين دي باسيتو انت لازم يعطيك دوكا كل شيء انا انا جو سوي موفيز. لا كل شيء انت اكرم هضر سي بيان من نهضر انا كي نهضر نحب واحد ما يقاطعنيش فهمت انت تهضر والناس اسكو تقدر تعاود واش قلت لنا موامو نعطيك واش تحب نروح منا مي معليش بون كوراج والله يا اخي انا ميم كي ايمينيتوني ما قلتش كلام ما عاودتش الهضره كي كنت رايحه جو سافي با كو جالي ريفينير جو لي دي جي دي بونيز ils ont sauvé Akram qu'il a dit des horreurs sur elle هاولي كيفاش صرات مي سي با غراف سي با غراف tu vois كي celui qui aboie هو اللي ماشي مليح في هذه الدنيا اللي يديرهم لتحت هو كوم سا سي سا لا في اون ابرون دون ليميسيون لازم تكوني هكا اون ابرون دون ليميسيون تعلمي الحوايج في الدنيا باش تطلعي اكرم توصلي بيان في لا في اكرم je commence à la croire كيما قلت لهم تاع بي اس جي اكرم كوم سا Non, Akram. Je commence un peu à la croire là. C'est bizarre cette histoire. ناضت بين ايناس وساره زادت ناضت بين ميليسا وليكي فيرت وانا جبت كانت حاجه اللي كنت حابب ميليسا ترجع عندي حاجه في راسي واش قال اكرم. Akram, je change de côté. Ça commence à être bizarre, je commence à la croire là. Ah, je vois, tu réponds pas trop. Ouais, c'est bizarre. Ah, tu commences à devenir tout rouge, tu fais ça. C'est être bizarre cette histoire. ولا ما نهضروش اهدر قول لي عاود ما استنى ميليسا هدرتي خليه يهدر خليه يهدر راني ساكت Akram, il y a la clim à fond, tu transpires, c'est pour ça que je commence à
Il y a des trucs qu'on cachette. دوكا يلزم اون فا كلوتوري هذه واش ويمشي الهضره اللي تمشي في الفيلا خاطرهم يقولوا لي اكرم قال حاجه ان شاء الله ما قالهاش وكما نقول لك جيسبر برك ما قالهاش خاطر على الفيلا كاع ناضت كاع حابين نعرفوا اسكو سي فري او با خاطر على شاناز وشيري اون بلوس لي دو اللي خاطيهم ماشهم داخلين في المشاكل. دوكا ميليسا هي اللي جات قالت وهي الشاهده تاع ليستوار صافي جات سي لو مومون بور سوا كلاريفي هادو لي شوز اسكو صح قالها ولا ما قالهاش. قالها ولا ما قالهاش؟ شيرين شاهيناز ما قالهاش ليهم، قالها لساره. قال اوتر شوز، سمعت قال يزيدوا الماء للبحر. ماشي على يزيدوا الماء للبحر. يزيدوا الماء للبحر. قال ماشي مليحه. قال لا قال لهم مو فيلغار ما قالوش. قال مو فيلغار. قال اسمع واش قال والله ماني يكذب، والله ماني نكذب، والله ما قال، والله ما قال. كيفاش تدخل لهم؟ لا لا تدخل لهم هو. ما قلتوش ايه ليهم، المو فيلغار قالوا ساره. لا جوست هما ماشي هما يا اخو، ما قالش عليهم هما. قال il faut défendre pas l'indéfendable, défends pas l'indéfendable des fois. Non, des fois tu peux pas défendre l'indéfendable celui-là, arrête. Elle s'est manquée avec lui frère, tous les jours elle vient essayer de griffer avec, arrête. Mélissa, 4 fois elle vient veut le frapper. Oh, c'est un homme après. Moi, quand il entorche, je dis il entorche, t'as pas vu? على شغل على باز نو نو شهدر على اوف شهدر اوف بالخير هو الديفون. مرحبا بك سي ان نونور خويا، مرحبا بك في لا فيلا، مرحبا بك. شابه فيلا؟ با مال قدام البحر. علاش كنتوا حشمانين كاع؟ شوف كنتوا عاقلين شغل ملايكه. احنا ملايكه. كي عندنا تحكي لها على المشاكل تاع البارح. متربي. هذيك راحت سقساتو شتي كي تو بريفير كادر جابوني ولا شكون صح حبتو شكون علاه لا اكرم حاول يحل. انا باغي نغني. Comment la liberté, je te le demande gentiment. La liberté, la liberté, la liberté, c'est d'abord dans nos cœurs. La liberté, la liberté, la liberté, nous ça nous fait pas peur. وش رايك؟ قالوا لنا باللي كنت رايحه تسني في البي اس جي، قلنا هذا صح ولا ماشي صح؟ كاين ثاني الهضره مع الاخرى ليكيب كانوا كاينين هكا شي صوالح اللي خفنا به باللي ما نقدروش نشدوا هكايا. قلت لها اليميناسيون با خوف، كانوا صوالح بزاف اللي كنا عارفينهم وهي حسب ما عارفينهمش. حنا تستنوا درناها تيست. Elle est méchante, elle est con. Toi, t'es intelligent. Donc, fais pas comme ça. Pourquoi elle parle comme ça? Je sais, mais comme toi, comme toi. Attention, concentration. Et regarde-la. On peut l'applaudir, on peut l'applaudir. Il a fait l'équipe blanche. Oh, tu vas pas attraper les. بقول لك حاجه. Tu vas faire quoi?